Dwi eisiau dathlu bwyd mor amazing lleol ni fama, a sa dim ffordd well yn hynna na cael epic paella. Dim bach o cofi Spanish fusion, be gei di well? A fama, trefi chorizo. O. A fewn â ni. Sizzle, sizzle, baby, sŵn gorau yn y byd. So mae'r chorizo dda. Dwi eisiau caramelise fo, mae yna lot o paprika yna fo, so mae hwnna'n mynd i ddod allan. Dwi'n rhoi dim bach olew i fynd efo fo. A mae hwn jyst yn base da i cychwyn leirio'r flavours o'r paella yma. Mae yna lliw da ar y chorizo. Mae'r Queen of the Sea ar y ffordd fewn. O, oh, mae yna dipyn o'r hapus. Mae yna tri dy weifio nôl ar y fi, ond... So ti isio mynd â hwn to the limit. Dim llosgi fo, caramelisio fo. Paid o fod ofyn. Ti isio cael y bit nali mwyaf deep. Ti'n cael lliwiau'r chorizo mwyaf deep, mwyaf intense fydd lliw y paella yn diwedd. Paella, dim paella. Dwi'n adio chydig o paprika melys a chili flakes i roi kick i'r paella. Nionyn di torri fach, garlic, chili fresh a cymysgu so mae bob dim di cyfro efo'r paprika a olew y chorizo. Wedyn jar o shrimp paste am yr umami. Dwi'n adio pupur melyn a pupur coch, tomatos a passata. Wedyn dwi'n reducio fo reit lawr cyn adio'r reis. Efo paella, mae'n bwysig iwsio reis short grain. Dwi'n adio reis baya a senia, maen nhw ar gael yn lot o siopa neu online. Ar ôl cwcio reis am chydig, dwi'n adio stoc sgodyn a cyw iâr a dipyn o saffron sy'n mynd i roi lliw cool a blas rili da ar paella. Bob dim yn cyfed fama efo stoc, mae'n byblo i ffwrdd a beth sy'n essential ydy ddim styrio. Dwi'n gwybod hwnna dy instinct pawb eisiau styrio, ond dwi eisiau bildio crispy, crunchy, caramelised rice base ar y diwedd. Socarrat, maen nhw'n galw fo'n Spanish, a hwnna di'r part maen nhw'n cwffio amdano Sbaen. So, gorau gadael hwnna developio, byblo i ffwrdd, a wan dwi'n paratoi llwyth o lobsters. Lle mae'r lobsters? Tyd ar yma. Trysor y Menai. Uli, beth ni efo ar stepan drws ni fama? Dwi'n rhoi llwyth o lobster fresh, neu cimwch, be bynnag ddech chi'n galw nhw, ar y barbecue, a troi nhw ar ôl rhyw 5 munud. Mae beistia fo mewn menyn a rosemary yn turbochargio'r lobsters ma. Mae'r stoc wedi bod yn berwi ers tua 20 munud o'n, a dwi heb troi fo o gwbl, a mae'r socarrat ma'n dod yn ei flaen yn rili da. Dwi'n adio llwyth o mussels y fenna i'r paella, cyn adio'r lobsters, wedyn gorffan off efo lemon a llon llawn neu ddau o parsley. A na chdi, epic paella ar cei dre, ar lan y Fenai. Be gei di well na hyn? Yeah!